Jotono hambai. Himte himte chwng tini Jowai bypass tei tini Mokindur khoroksa chini Tiprasa takhuk bini nok tongo, hotels tongo. A jaga no bono tini bathak rwnai Mokindur o chini takhuk khoroksa bini ang mung ulo sawano bini nogo no phai joto join khaibai mano. Hingka hingke jara khaina muchungnai rok. Hingke chini loge tini Shillong o tongnai belai agini simi chakra. Tei kwbangma tongo chini bwrwi rok bo tongo. Yang phaikha de. Chini chakra. Nini bumung saga. Ani bumung Narendra Debbarma. Chini chakra. Nini Kola Bagan ni. Kola Bagan. Narendra Debbarma. Borom gwnang. Bo bo tini ekdom boyos wng thang phano bwkha tongma bai bo tini phai sok paikha, chwngno receive khai paikha, bono belai khe hambai. Tei yagulo chini buma rok bo Shillong o jara tongnai rok, borok bo phai chwngno lamjak sok paikha. Jotono. Hingkhe chini NEHU o, NEHU ni je branch kaisa college tong yango. Jowai phaisingo, oro je student tongnai borok phai join khai paikha, lama lama joto malai laikha. Na, hingke aboni bagwi jotono hambai, hingke jara kheno join khaini hingke Mokindur. Mokindur o chini Bhupen Debbarma, takhuk Bhupen Debbarma, bini nok tei hotel aro nai, aro norok phai mano. Hingke uklogo Meghalaya government norok security ni bagwi police bo rwi tongo, norok uklogo chagwi nai manai se. Hambai.